Kwbangma marini joto bosongni borokni manjakmao no Sangrong salo Santi Bazar Bidhan Sabha Kendroni MLA Pramod Reangni twidulma baino kaisa kotor koklam panda songchajakha. Aro o manjakha hasteni luku khachuksa ojama Biplab Kumar Deb. Aro o manjakha MLA Pramod Reang, MP Rebati Tripura no khobwi bodolni tangkrakrok. A salni koklam pandao kok narwkma jorao Biplab Kumar Deb sakha, Tripura hasteni lukurokni thinangni lamano kaham khlainani bagwi tei Sabka Saath Sabka Prayas samung bwtangno wngkhari kaham rinani bagwino hasteo haino hai BJP bodolno phainai nangnai. ভবিষ্যৎ করার জন্য ভারতীয় জনতা পার্টির কাছে আসতেই হবে, এটাই মন্ত্র, এটাই হচ্ছে সবকা সাথ সবকা প্রয়াস। আজ থেকে আমরা প্রয়াস করব, সবকা সাথ সবকা বিকাশ আমরা করেছি, সবকা সাথ সবকা, আজ শান্তিবাজার ভারতীয় জনতা পার্টির সমস্ত কার্যকর্তারা আজ থেকে প্রয়াস করবে আর প্রমোদ রিয়াংকে দুগুণা ভোটে আবার জিতিয়ে বিধানসভা পাঠাবে, এই আমার পূর্ণ বিশ্বাস রয়েছে। উপরে হাত তুলুন, সবাই উপরে বলুন, ভারত মাতা কি, ভারত মাতা কি, নরেন্দ্র ভাই মোদী কি, নরেন্দ্র ভাই মোদী কি, জেপি নাড্ডা কি, জেপি নাড্ডা কি, জেপি নাড্ডা কি, অমিত ভাই শাহ জি কি, শান্তিবাজার বিজেপি কি। সবাইকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Shanti Bazar Bidhan Sabha Kendroni hamkraini bagwi MLA Pramod Reangno kwplai khlainani nangnai hwnwi sakha luku khachuksa montri Biplab Kumar Deb. Khursatai kwlaio hasteni Tiprasa tei joto bosongni borokrokni bagwi Biplab Kumar Deb beraino khachuksa adong. Bwskangni chongmario hasteo haino hai BJP bodolno kwplai khlainani bagwi saktharwi samung khlaiwi tongo haste BJP bodol. O samung bwtango tabuk nongkhorjak Biplab Kumar Deb bo. Bureau Report, Kokkhorang.